You are listening. You are listening to Anderson Pinoy Power Media Incorporated, Tele Award-winning programs on 650 AM and simulcast on 940 AM. You can also join us, follow us on the internet, wherever you are in the world today. If you can get connected to the internet, go to Google search 365 Live Pinoy Power Media, and you'll be able to stay with us, you will be able to follow us, and you can participate in reading and discussing, searching the Bible about the church that Jesus built. The church that Jesus built is not so much exposed. It is hidden. It is hidden behind all these big churches, behind all this big entertainment going on today to promote the church. The church that Jesus built is not so. It is your Koleana and Hawaiian. It is your responsibility to know the truth that make you free. Be diligent to present yourself approved to God, rightly divide the word of truth. That is where we stand in the church, the Lord Church that we read in the Bible. We keep saying the Lord Church in the Bible, but you have a responsibility, you have a part to know the truth about this church. Because this church is not being recognized in the world today. So many churches, so many doctrines that has been added, that today is not being respected, or it's not being served in the church because of the stand, our conservative stand in the Bible, the truth that set you free. Today we're going to talk about the truth. But before I go on this afternoon, sampay nga tuloy kakapsak kapagayon iti tangatang kumablawak ng pay tinembag ng malami o amin. Good afternoon to all listeners, to all out there that are participating, listening to our radio program. The teaching of the Bible with Isuro Ti Biblia, with no addition, with no subtraction. It is pure Word of God. We invite you to listen, continue following us, continue to listen and read and study the Bible. We have so much to bring to you in regards of the church that Jesus built. It is our effort, our sacrifice to search and study the Bible that lead us into the church that Jesus built. Isulayan ti may makaitunda katatayo iti umiso na sorsoro niya po Diyos. Kadagiting na dumaduma, nagduduma na doktrina, nagduduma na sorsoro, nagduduma na aramid ti panagserbi. Dito yung iglesia isulayan iti umiso namang sorsoro. Agtulnog kadagito umiso nga bilbilin na po Diyos. Iti linteg na, iti doktrina na, practice,
ken amin nga panagserbi ket babaen amin kadagitoy nga mabasbasa tayo dito ng Biblia. Panagkanta, panagdaydayaw, panag tingdingig, kuno panagkaiyagal lagi sa sao niya po Diyos. Aga po amin babaen iti Isuro Ti Biblia. Na yung Biblia ang aming takder na from the beginning to the end. However, you must have to search the scripture. You must have to know the truth that makes you free. We tell you this, but it is your responsibility to search and study the scripture. Our response to the truth, iti intay pa nagtulog, iti kinapudno. So na ito'y man itintay pagsasaritahan. Ket, intay to may tenggen. Wano ito na rin ti adal, may papan iti, kadagitoy nga sursuro nga magmagigan tayo. Once say, always say. Wano di niya pamati nga, faith alone will save. Ipaito na ito ni Kapsat Allen Bailey iti Chapel Grove Church of Christ. Dagiti magmagigan yung nga adal dito yung estasyon, iladanon kada kayo iti Church of Christ 94-371 Ikepon Street. Ket agga po manipod kadagiti ang latak ken may payan iti sirip ng evangelista nagti manursuro itunod ti iglesia iti barungatulang. Ti Isuro Ti Biblia nga magiganyo, the teaching of the Bible that bring you by the Let the Bible Speak TV. You can go on YouTube and search Let the Bible Speak TV. You can subscribe unto and to many studies. You can sign up for Bible correspondence course. Kadagito yung link dito yung programa. Let the Bible Speak TV. One more, letthebiblespeak.com. Pabay kami, Red Kiki. Dagito yung mga ipapay, dagito yung naduma-duma ang mga ganyo. Aga po nga mismo iti unod yung iglesia. Iti kabayatan, iti taripnong nga panag-adal, panagsuksimat iti Biblia. Kastabaten iti taripnong nga may paay nga training and development dagiti uping. Marami dagitoy iti kada bulan, quarterly, semi-annual, annually programa. Makita yung ditoy dagiti agtutubo na masansanay nga may sa mga presenta kadagiti na adal na itunod ti taripnong gospel meeting, Labor Day meeting, New Year's Day meeting. Isuda na ito iti masansan nga mangangay itunod ti iglesia dito ay Amerika. Kastamad dito ay Pilipinas, ti Isuro Ti Biblia. At dadadag iti leadership training para kaditi agtutubo. Dagiti ang ngayangay nga preachers iti Church of Christ. At dada nga mararamid na dito Pilipinas, dito Amerika, at sapay kuma tamaramid tumad data na taripnong dito'y Hawaii. Dito yung iglesia, this church that you hear on the radio in Hawaii is the only church in Hawaii that follow strictly what the Bible teaches.
when we say we speak what the Bible speaks and silent what the Bible is silent, this is what you hear. In Revelation chapter 22 verse 18 and 19, mabasa dyan po na do not add or do not subtract. Katagitoy ket mainayon danto kung ka. Iton umay iti panangpusga ni Apo Diyos kadatay. Dagiti panagsursurok tayo. Dagiti panagkorporan tayo. Dagiti sasaon ni Apo Diyos. May santo dayta kapangi patayan ni Apo Diyos iti pananghusga na no sa dinno iti pangiturungan na tayo. Iti ang patinggan ang panagtutuo wenno iti piyag ngagnanayon sira ragsak iti den na ni Apo Jesus. Dagitoy iti masapol nga sakbayan tayo. Itatata si bibiyag tayo pailaan. Tadatayon to nga mismo iti magsumbat kadagiti anyaman nga pinati tayo, anyaman nga nagamit tayo. Dito ito ting panghusga ni Apo Diyos kadatay. Haang nga dagiti kilaad ta nga mangmangigan tayo. Dagiti nagkaado nga sursuro nga mangmangigan tayo. Naisuda dagitoy iti mangulaw kadagiti tagtao ken mangya tayo. Iti kinapudno. Iso nga masapol nga upaya tayo ito tiyempo kakapsan kapagamit itangata. Iti agsukiman, agbasa ti Biblia, mangutob, mangusig kadagiti sasaon ni Apo Diyos. Ket sukimaten tayo dagiti nyaman nga mangmangigan tayo. Takuna ni Apo Jesus san amin, ako kanya ti Apo ket may salakat. Ibaga na pa iturong na tayo pa iti nailit nga dalan. Tada ito nailit nga dalan, ket iso ditoy iti pakasuutan. Pakasuutan. Iti kinatagker tayo, iti kinapudno tayo nga agserbi. Iso da dagitoy iti narikot nga kunana. Basahin nyo iti Matthew 7:21 to 23. Narikot adalan Matthew 7:13 and 14. Iti Matthew 7:21 mismo nga na Jesus tinagibaga. Asaan amin tumawag kanya iti apo-apo ket may salakat. No singin tayo di once saved, always saved. Wano di faith alone will save. Di ket makontran. Kontraan na po Jesus. Deja kunana nga saan amin lumawag kanya ti apo-apo may salakat. Taro iso deja ti takder tayo. Wano iso deja iti sarikad tayo nga mga mo iti kinapudno. Iso dayto iti dandanon may kada kayo nga hanyo kuma basta awaten no sa basta denggen dito nga adalan yung kinti panagnakan yung iti Biblia no bisubot lain dagito nga magmagigan. You shall know the truth that set you free, that makes you free. Nga po Diyos kaya't na nga mamuan tayo iti kinapudno. God wants us to know the truth. Kas mabasa iti 1 Timothy chapter 2 verse 4. Tayo man sukimaten ket pagsawin tayo ti Biblia. Tapnon no hatay aglablabos kadya pamati nga di tayo surukan wenno di tayo kumakurangan dagiti sasao ni Apo Diyos. Iti muna nga Timotyo iti kapitulo 2. Basahin tayo iti versikulo 4 ket kastoy ti tuna.
Umuna nga Timoteo 2:4 kasto iti mabasa. Isu ang pagayatan na nga isu amin at ang tao may salakan da ken dumting da iti panakaammo ti pudno. Dayjay, nabasa tayo. Nabasa tayo nga mismo iti sasao ni Apo Diyos. Who will help all men to be saved and to come unto the knowledge of truth. Dayjay, knowledge of truth. Nasisita namin nga adaan tayo iti umiso nga panakaawat iti sursuro tapnon di tayo mayawawan. Iti 1:8:31-32 or John 8:31-32 mabasa dito nga kunana, if you are my disciples indeed, no da kayo dagiti disciples ko, amoy niyo ti kinapod. You shall know the truth that makes you free. Amuan niyo ti kinapod no, ti pudno, amang waya-waya kada kayo. Nakalawlawag, nababasa dito yung Biblia. Hantay ko nga agsukir kadagiti sasao niya Apo Diyos. Nanyaman dagiti mabasa tayo. Agtulog tayo. Tapnon, masigurado nga maisalakan tayo. Tauray pa no ibaga tayo, nga basbasa tayo ti Biblia. Uray pa no ibaga tayo nga amok ti Biblia. No ang kamot nga agtulog. Dakkel to lahat ti pagkurangan kini Apo Diyos. Masapon iti umiso na panagtulnog awan surug awan kurang. Mamati ka iti kinapudno. Iti may kadwa nga Tesolinay ka 2:10 ingana iti 12 kastoy man ti mabasa ito yung Tesolinayka iti kapitulo may kadwa Tesolinayka kapitulo 2:10-12 ken ti amin lilaw ti kinadakes may paay kadagiti mapukaw agsipot ta dida inayag ti ayag ti kinapudno nga panaka kaya ti kinapudno may paay apaka isalakanan ka. Gapo ito iti Diyos ibaw nanto kadakwada tinabilig nga panakalilaw tapno patsyenda ti kinaulbod tapno mapukaw kumaamin dagiti di mamati iti pudno no diken nagrayawan da ti kinakil. Dahil ito'y ipapaawat ng kapsat. Kakapsat pa po rin hindi tangatang na adda parte tayo. Nga saan tayo lang tayo madumdumnil ka. Saan tayo lang nga saan lang nga maayayo kadagiti kan kanta. Lumapan tayo, makigimong. May ayo tayo kadagiti na napintas nga kanta, napintas nga tuktukan. Ngem no, imayan ti panakaiyadaw na iti sasao ni Apo Diyos, magando man ken agsuyag tayo, makatuturo tayo, di tayo nag-into na ranin, dayay napintas ka mensahe. Iso nga masapol nga uray pay, iti anyaman nga kanito iti unagteg, iti iglesia, at datay ko malagta nga nakafocus kantaman, dagiti adal, ang mga tayo, nakafocus lang ta kumaanin. Iti attention tayo, kadagiti sasao ni Apo Diyos. Dagiti kan kanta, itunaran tayo dagiti mensahe. No dagiti nga kanta ti mensahe na is para kada tayo, wano para ka ni Apo Diyos. Dahito
Masapol nga amon tayo. No para kadagiti tattao na para kanya Apo Diyos. At tayo di pa nagdaydayaw, itin tayo pa nagserbi kanya Apo Diyos. Mapan tayo, agdaydayaw, agserbi kanya Apo Diyos, ipaay tayo. Ti puso kararwa, ken pagi tayo, nagserbi. Babaen iti, panakipagpartisipar tayo. Panagkankanta, panagpipinisi, iti tinapay, kastamot yan iti pananglagi, iti ipapatay ket panagungar na po Isus. Panangawat, wala panangpigpig, panangutok, panagsukimat ti Ebanghelyo. Di pa nakabalin ti Ebanghelyo nga iso iti mangisalagan kadatay. Masapol nga amon tayo daytoy nga Ebanghelyo. No Ebanghelyo ni Apo Isus, no Ebanghelyo dagiti tattao. Huwag kakabsat pagpagay miti tangatan, adu tinasken nga maamuan tayo. Haan lang nga mapan nagtugtugaw, ma-entertain kadagiti na pintas nga katkad na katuktukan ng kinti. Mapantayo, makigimong, mapantayo, tapnon, mataraunan, kuma, tinespirituan, gabiyang tayo. Masapul nga, ayaten tayo ti pudno. Patsyen tayo ti pudno, ken ayatin tayo ti pudno, iso daytoy iti papaawat, daytoy nabasa tayo iti may kadwa nga Tesalonica 2:10-12. Alahan nyo ta Biblia yun. So kimatin nyo dayto. Ken imutiktikan tayo. Utubin nyo daytoy papaawat. Ipapaawat daytoy nabasa tayo. Iti umuna, basag man di umuna nga Timotyo 4:1. Ket utubin tayo. No, anya daytoy adal nga masagrap tayo kadaytoy. Umuna nga Timotyo 4:1, kastoy man ti mabasa ngem ti espiritu nalawag ti panagkunana akadagiti maudbudi nga aldaw dagiti dadto may sumina danto iti pamati ngay pangagda dagiti espiritu amang suliso ken dagiti sursuro dagiti demonyo. Well, no haan tayo no dagiti sarsaro sasao ni Apo Diyos ket nakurangan wano nasoro kanen iso daytoy dagiti sursuro dagiti demonyo. Nabasag dayto at kung imbagang bugpupot ko ito ngam adat ti Biblia. Iti Romans 1:25 kastoy pa iti mabasa. Romans 1:25 sa tayo tumapan iti 2:8. Kasto iti mabasa, Romans 1:25. Ta sinukatanda iti kinapudno ti Diyos iti ulbud, ken dinaydayaw da, ken nagserserbida iti parswa, anang nang runa, ngem iti namarswa, iso a bendito, nagnanayon awan patinggana. Iti 2:8, kastoy man ti mabasa. Ngem kadagiti man nakisupyat adida nga tunog iti kinapudno, no diken agtunog da iti kinakillo, gura ken punto. Ya. Ito iti babasa. Ito iti anda nga mabasa dito yung Biblia. Nga nasken nga maamuan tayo. Nasken nga intunaran tayo. Ken sukimatin tayo. Dagiti mangmangikan tayo. Mismo nga takder tayo. Iti pamati, masapol nga sukimatin tayo. No, adda tayo mudlaen. Iti adal nga mabasbasa tayo dito yung Biblia.
ado kadagiti naruway nga pamatitan, naruway nga simbahan, naruway nga kapilya, naruway nga iglesia. Ket nagkaadon dagiti nainay-nayon nga awanen nga saanen nga anamungan dagiti sasaw niya ko Diyos. Isuda dagitoy tigapuna no apay nga nakadado itang ti pangmati, nakadado itang dagiti nainay-nayon nga doktrina, nakadado itang dagiti simbahan, kapilya ket iglesia. Gapu kadagitoy ket haandan nga awaten ti kinapudno ket nang ipatagderdan iti bukod da nga pagmati, bukod da nga iglesia, bukod da nga simbahan ket kapilya na saan da nga maawat ket saan da nga may tagder ti kinapudno, handa nga ayaten awan ti panagayat da iti kinapudno. Iti umuna nga Pedro 1:22 ipapaawat na dito'y nga masapol iti panagtulnog. Obey the truth. 1 Peter 1:22 mapantayo man iti 1 Peter 1:22 kat basahin tayo, utuban tayo, imutagtakan tayo dito'y ang nga mabasa at noon di tayo aglablabas wano di tayo kurangan ket surukan dagiti at nga mabasa dito'y Biblia. Kasto iti mabasa iti kapitulo 1 versikulo 22. 1 Peter chapter 1 verse 22. Idinto aginuguran da no anga diyan. Well, iso idinto aginuguran na dagiti kararyo iti kinatulnog iti puno babaen ti espiritu may paay iti ayat a puno dagiti kagapsat kitaen nyo tagayan ayat kayo iti nasket abuyugen tinadalus a puso. Dahito pa iti maysa kita nga pagkakitaan kadagiti umisol nga takder ito ti iglesia. Dahito'y kinadagkat ti maysa nga agserbi. Dagiti kinapudno ang agserbi. Makita itong iglesia. Dagiti takderda nga kas nabasa tayo kunanan to'y kitain nyo agayan ayat kayo itinasket abuyugen itinadalus tapos. Mabasa pa iti Romano Galatians 5:7 kunang pangkiti. Pantayo man sukimatin iti Galatians 5:7. Ket sukimatin tayo usukit tayo mo dato'y papaawat. Dato'y mabasa tayo iti Galatians 5:7. Nagtartaray kayo na imbag, siya sino tinaglapet kada kayo, tapno di kayo at tulnog iti punto. Sige tayo, tugan tayo, dayjay. Dayjay nga nabasa. Nagtartaray kayo, ano imbag, siya sino tinaglapet kada kayo, tapno di kayo at tulnog iti punto. Ada ka din nang ipari, ada ka din naglapet keng ka, kapsa, katulnog iti punto. Biyang mo da ito yung amang sunglat. Biyang mo da ito yung amang sukimat. Tatagiti sa saon niya, tagiti surong amang mangigan tayo. Kat isuda dagito iti manglapod kada tayo iti kinapod. Nohaan tayo nga sukimat iti Biblia. Kat no dagiti mangigan tayo, kat agsalutsod tayo kadagiti pada tayo nga tao. Gagayang wano kakapsat, wano ure pa iti unang ti pamilya. Kat iso ti kamangan tayo agsalutsod kada ito. Iti kaanuman, di ka ito mamuan, iti kinapod. Basahin ti Biblia.
dito'y mga maamuan, iti kinapod. No siya sino, dagiti manglapod ka mga mangawat, iti kinapod mo. Dito iti ipapaawat, dito mabasa, iti Galatia 5:7. Iti mat-aramid, 15, 9, kasto'y mati mabasa. Aramid 15:9. Punanad to'y katawan ti pakaydumaan nga inaramid na may papan kada tayo ket kada kwada ket ginuguran na dagiti puspuso da iti pamati. When ginuguran na ita dagiti puspuso da iti pamati. No akturnog tayo, no ikumit tayo, ibagbagi tayo kina Jesus. No ikumit tayo, titaktakder tayo, dagiti pamati tayo kina Jesus. Dito'y naguguran na. Babaen, dagiti puspuso tayo, iti pamati. Obey the truth. You shall know the truth that makes you. Kaya saan lang nga agtunog? Saan? Yan, ang lang nga agtunog. Masapol, gadagiti takder tayo, aramid tayo. Kaya makita tayo nukasan, makita dagiti siya sinuman nukasan mo. Iti panagtunog tayo kadagiti sa sao niya po Diyos. Saan ko mga napudno tayo nagpeso ito ng iglesia ngemno nakarwar tayo ng iglesia at tayo itinilungunan ang ko mga kasta tano na boti sarangkan na ikamang-kamangkan iti iglesia nga binangon na po Jesus agbibiyakan nga na espiritual ket talikod ang kuman na itinilubungan nga aramid. Iso nga dagiti aktuloy nga panagtunog o nagtsuksukiman nagbasbasa ka dagiti sasaon niya po Diyos. Dito'y nga makita tayo dagiti saan nga aramid. Haan nga nasaya nga aramid tayo. Dagiti sasaon niya po Diyos kat napilit nga makipalagid kadagiti pagpurpurangan tayo. Kahit no nakita tayo ito panagpuran tayo, agbabawi tayo, ikumpesa tayo, dagiti nagpurangan tayo. Kahit babarwen tayo manen, tibiyag tayo kina Jesus. Iso nga kada Domingo masapong handa ka itigimo. Iti Hebrew 10:25 ipapaawat na nga han yu kumalit hantay kuma panana not forgetting hantay ko mga liplipatan iti panagmaymay sa nagdayaw kina Jesus not forgetting our assembling together inga napintas na niya mensahe na dahito Hebrew 10:25 ibdingan nyo denggin nyo, ket utupin nyo, dito nga mabasa. Iti Hebrew 10, irugit ijay 22. Yeah, 22. Kuna na to'y nga, umadani tayo kuma, abuyugin, ti puso, anapudno, iti nan anay, ang kinatalgin, ti pamati. Nga dagiti puspusto tayo, ket na warisan na nanipot iti dakes a konsyensya, kaya dagiti bagpagi tayo ket nagpugkuwanta iti nadalus at ano. Sa limet-metan tayo kumaasit ti panangin paduyak-yak ti pamati tayo ngawan panagduadwa ta mapagtawkan dayjay nagkalit. Ket agpipin nanunot tayo may paay ti panakaparekta tayo iti ayat. Kaya dagiti naibag nga aramid adi tayo baybayan
dagiti pa nagkigimok tayo. Kas iti katawyan, dagiti daduma, no deket agbibin na lakad kayo tayo. Kaya't nang nagrunapay, kaputa makita yo, iti ang tao kaya't umas aside. Wayan, pagpalagipan na tayo na po Diyos, kagapsat, kaya't kapagayin pagkakaw. Antay nga baybayan, di pa nakigimok tayo. Kadito'y mauto, kaya't palagipan na tayo, kadagiti nagkurangan tayo. Di tao kit managbaso. Uray pa'y nung kanuan tayo nga datayo itinog tili iglesia. May bilang tayo tulad nga managbaso. Itilasot di makalawas. No nagpas di dyan, nung tayo nga panagigimo. Kahit adda tayo itinelubungan nga panagpiyag, adda tulad na panagkamali. Di may isang tao. Ngayon iti Domingo, may palagip to. Babayan iti panagdanggit tayo. Babayan kadag iti panagsuksukiman tayo. Iti Biblia. Panagdanggit iti sermon. Kito'y tayo nga mapalagipan. Kahit na mautog tayo, di kita nagkurangan tayo. Ikompesar tayo. Ikamang tayo, iti iglesia, di kita nagkurangan tayo. Kahit ikararagan tayo. Kahit dawatin tayo, iti pamedisyon ni Apo Diyos. Dawatin tayo, iti kinatibker. Ken, iti tarigagay, nga nagtakder nga sipuputno, iti na espiritual, nga panagkira. Isuday jay, kunanan ko, yung pagsasaw nga spiritual growth, wano panagtakder ng pamahal. Iti makalawas, nadatayo kadagiti responsibilidad tayo ti ay kinaldaw-aldaw mapakapoy iti na espiritual nga panagpiyag. No pa'y no kasta, no lakit ti ang tultulit tayo ng agserserbi. Nga tayo baybayan ti panakigimong tayo. Mapatibker ti na espiritual. Mataora una ti na espiritual nga panagpiyag. Walk it through. Basahin tayo ijay, may katlo nga Juan. Iti 3 and 4. May maysa nga kapitulo dito yung kakapsat, dito may katlo nga Juan. Kaya ito yung mga mensahe na, dito yung mabasa, dito yung 3, 4. Kaso ito yung mabasa, ta nagragpuag itinalaos iti may dagiti kakapsat ket pinanep ni kan dati kinapudno nga ataken ka kasmet ti panagnam iti kinapudno. Wen kapsat ijay mababaen iti panagtunog tayo kadagiti sasaon ni Apo Diyos may pakita no kasano ti panagkanatulog tayo kagkuan. Alam nga kapsat papagamit itang atan. At dato'y ni kapsat edi madagyo. May samad dito nga kapsat nga managsuksukiman. Hanla nga dumdumnig. Kadagit isa sa una po Diyos. Ngem sukimatin na, utubod na, usigin na, dagiti mang mangigan na. Nga isukumati, aramidin tayo tapnon, di tayo mayapawan. Kapsat dito ba, alam mo din yung microphone bagtungtungan taman dahil may papan iti panagtunog iti kinapudno. Iti kapsat alam iti kapsat tugaw katoy abay ko nakapintas dahil iti mga may kapsat nakapintas dahil dinakamat mo iti agdagdangagak iti cellphone internet. May napintas ni Jay Ayatel, hindi nang nagkukan kapsat Melvin, kunana, nang nagtayo amin na sinuayat, mag-ipawil nga agtulog, tingin na puno ko namin. Wait, wala ta. Asino nga may tinamlapad ka. Ape, ipatulog mo nga pawilan, dakat pinagtunog. Kaya kapsat, pagsayatan di bagay. So nga, kapsat,
amoy palubos nga damang lapit. Wen. Ken ka. Nga mga mo iti kinapuno. Nata no asino to babalaw nga rod no di ka may salakan. Awen tatta, iso nga tatta. Diyan. Oy, no kunanto na po Jesus. Adakal lang ang DJ rilaw ya. Apo sa kanakban. Wen. Mandi ka mamo ka apo ka ta. Babalaw di kwa. Ay kami kasi di apo na madi ya tapos. Awan to tigon daway mo. Ore no babalawon to DJ. Ken sampon to mabalit ti mang babalawon. Day jacket day jacket no adaka jay nga tuk jay ruangan jay pagsirkan kay langit jay nga kanito ket day jay gunggunam ket at jay inawat mo jay gunggunam hanggang to makapagrasunen arigato amanton madin amon to mabalit ti mang babalawon ngem kasi ka nga mismo to iti agsagra. Well, sa nakapat mo pinatay, no api kami na nakada doon, pamati. Ang peso kapsat, nadakaman din na palabas sa yatin ado nga pamati, dating aro dangganda, napatu inay patu idi ti mangulbod. Ya, ado ti agulbod. Well, kada sumati dangganda di ulbod din. Ami kadwan na nga magmagat, iti tattaw-tattan ka dagiti nakillo nga dalan. Well, nabuyo ganan kadagiti napipintas nga tuktukan. Makay ayo nga panagkantanta nga dagdagan. Nakit may ayo nga peso diya tao nga tumag. Ang may ayo nga tanya ako Diyos. So nga rin takap sa peso ko na. Diya tagtagat hamot nga niya ako Diyos iti daw dayawon tayo. Hamot nga iso natin kantaan tayo. Natan iti pagragsakan ti kuan. Sa bali, ti taon. Well, pindas kapsa di diskusyon mo itay. Pamalagip may kay tagdingdingeg na tagdingeg kan gabuy-buya di kita buy-buya ta. Kapsa. So nga dito ket kunan nato nga masapol nga magnatay iti kinapuno. Kasi papaawat de jay ni Juan. 3:1, 3:4. Subyanak man pay nga basahen de jay. Kapsat, libro, may katlo nga libro ti Juan. Basahan ta kapsat. Dali jay, nasapol nga kunana ti katulungan ti kinapuno. Masapol nga da katulungan ti kinapuno. Kada iti nga ti trabaho ti iglesia, kan datay mangidanon ti puno, masasao ti Dios. Libro ti may katlo nga Juan, sinurat ni Juan may katlo. May katlo dito, may katlo. May katlo nga Juan, 3:4. Iti, ano jay, may katlo nga surat ni Juan, iti 4. 3:4. Okay, so iti mabasa kapsat. Ta nagraguak iti nalaos iti may dagiti kakapsat ken pinanagmekanda iti kinapuno kas met iti pannagnam iti kinapuno. Awan ti dakdakila pagraguak ngem ti pannakangit ko adagiti anak ko magmagnada iti kinapuno. Sinulatan ni Juan iti anak ko nga magnada iti kinapuno. Graguak na masapul nga iti kinapuno pagnan iti kinapuno kana kapsat. Yeah. So dayjay dagiti ket nayadal kadagiti aming nga Kristiyano dayto. So jay isong no awatan nga miso dayjay usigam dayjay kunana jay nga nagragbuak iti nalaos kunana. Dayto ket naragsak pero mitra naragbuak kunana. Iti imay dagiti kakapsat ket pinanagneghanda ti kinapuno nga adda ket ka. Kasmet ti panagnam iti kinapuno. Mensahe dayto dagiti amin nga nagtunog. Itunog ti iglesia. Dayjay kinapuno nga adda ken ka. Ken isu dayto iti makita da ken ka iti unog ti iglesia. Saan nga bareng-bareng nga panagtunog. Ikutam dayto yan kinapuno. Kaya ken no awan ken ka dayto panagtunog. Dayjay hagkapay nga nayanak iti panagtunog, bigaten by the truth. Hagkapay nga iti Santiago 1:18, bigaten by the truth. Kunana to masapol nga mayanak tayo iti kinapuno. Dayjay kunana to iti Juan, Santiago 1:18.
Ibasa na kapsat, 118 iti libro ti James, James. Santiago di jay 118. Santiago, wala na to. Dito ti mabasa kapsat. Iti naknakan na medlaing iso pinatawd na tayo kapuiti sa uti kinapunno. Tapno datay kumati may sakita dagiti umuna bungbong ang kadagiti parswana. Dito naknakan na kunana pinatawd na tayo kapuiti sa uti kinapunno. Iti sa uti di jay Santiago di jay 1:18. Santiago 1:18. Ito'y King James Version. Iti ilocano, kasi ito mabasa. Iti medlaing pagayatan na ket inyanak na tayo na nato. Gapo iti sao iti kinapunno. See, DJ kinapunno. Iso DJ iti pagayatan na ket inyanak na tayo. Gapo iti sao iti kinapunno. Tapno da tayo kuma kuna nato iti may sa kita dagiti umuna akong bunga dagiti parswana. So atang ikutan di kinapunno da kayo si kita ti parswana no napagtulnugan di kinapunno. So da ito iti mangmangiganyo kakapsat pa pag may kitangatan. Kung hanapay di may kadwa ng Timoteo 2:15 ay you rightly divide the word of truth. Usigin nga ibag, tingin-tingin kung ano sa ilocano di jay. Tingin-tingin no miso. Iti kinapunno. Na rightly divide. Iso dejakit pa. Dejakit talaga nga ipapaawat na nga mismo nga datayo. Dejakit. Una tanong saan tayo utobin kapsat, saan tayo maawatan? Wala. At pulos nga sombret ti panakaawat iti kinapunno nga saan tayo tingin-tingin. Ore pa no kuna tayo mapangkamot iti kada Domingo makikimo dagdag ka dagiti sa ni Apo Diyos ngam no hamomit nga tingin-tingin no miso dagiti sa sauna aken adanto pa lang panagkuran mo kasanong nga ammo nga timang kinapunno so dayjay among pa iti kinapatid iti kinapunno ken napintas launay di ko na mabasa iti Proverbio 23:23. No apay nga napatil ken masapul nga sa libut-butan iti kinapunno. Iti Proverbio 23 no kasano kinapatil na daytoy nga kinapunno ken masapul nga sa limat bitan tayo kastoy ti mabasa 23:23 buy the truth and sell it not, also wisdom and instruction and understanding gatangan ti pudno ket di ka ilako tipay kinasilip ken sursuro ken pannakaawat. Dajay. Peso kapsat ang ikutamon ikot ay no naawat mo ikot man lain. Kutama mabalin ibureng butang peso te kinapunno kay di sa bali. Iso dahil kapsat alengan ngem iti amin nga puso amin nga arani panagtuno ket arakupin tayo iti kinapunno. Dajay. Alam mo kapsat, you are listening to Anderson Pinoy Power Media Incorporated daily award-winning programs at 650 AM and simulcast at 940 AM. Join us live on the internet, live streaming at 365 Live Pinoy, 365 Live Pinoy Power Media. Salamat po. The opinions on this program does not necessarily reflect the belief or opinions of Pinoy Power Media LLC. Pag namalip tayo amin, pag rabii, sapay kumata, dakay kita si Pata Radyo na dugdugod, iti dati ng kanito, mga daman na kita sa lutsod, tawagan na kami lang iti 8083
798120. Bueno, patuludan na kami iti text message iti 808-376-9844. Bueno, 808-393-8327. Awisan na kayo nga dumneg nga kadkanayon kadati nga programa. Iti Isuro Ti Biblia, awan surok, awan kurang na. Iti oras, iti alas 5, hingga iti alas 7, iti Huwebes. Kastamot iti Domingo, iti oras, iti alas 4, hingga iti alas 6. Aktor tuloy, iti discussion, may papan ka dagiti sasaw niya po Diyos. Iti Espiritu, ken kinapudno. Kinapudno nga magigan tayo. Mabasbasa tayo dito yung Biblia. Iti awan surok na, awan kurang na. Agsaw tayo, ngagas kadagiti sasaw niya po Diyos. We speak as the oracle of God. Hangag lablabas, hangag lablabas, not going beyond what is written. Alakap sa tayo, di ba? Ituturi mo man na ito madama nga adal, may papan iti kinapun. Dagiti denominational doctrines can dagiti umiso nga sursuro. Bueno, kapsa. Bueno, buray tayo dati, di namin saan kapsa Melvin. Bueno, di Domingo. Bueno, katiso dati nga ron, may kagapon, mapay nga tayo, nasa sarita mi tayo nga, nakadaduti tumaod. Tumaod din nga pangmati. Saan nga muti tao, di pudno. At dati namin aramid ti tao kapsa. Bueno. Dito gaya, tipo yung podium na tamay mo. Sa iso mo na nga dyan, hindi ka magigutay. So, okay lang. So, dito nga rin, tibay kagapo, dito aramid at ti tao kapsa Melvin. So, nga mapukaw ti tao, ti attention, di kinapunon. At makita dali ito barbarong sistema, iti natawan nga pamati. Barbarong sistema. Barbarong sistema. Panagtay tayo kinapito. Ngam ti pudno, ti plano ni Diyos kan Kristo kan ti Iglesia dahil niya basa rin hindi itakintag na nayo saan nga mamaruti sistema saan kuma so nga pagkapsa masapol ko magnatayo kadagiti daan nga damdalan ada human creeds da na natawan credo ti sursuro sapol nga agtak lang ti puno iti Biblia sa uti Diyos dati tindanon niya po tayo ng Yesu Cristo sa natin. Yan. So nga, masapo nga natayo iti pa ng pamati sa pamagandita natin. Antay lang nga basta dumdumig yun. Antay lang nga basta papantayo, magkikimong ang dumig kadagiti napipitas nga nagkanta. Yung kiti at adamay ko iti panangi intunaran tayo nagiging mensahe. Mensahe iti kanta ken mensahe dagiti sasaw nga ako Diyos. Noon natugkar tayo, kita tayo mayawan kaya natugkar iti pamati. Maagda kada tayo kadagiti sasaw nga ako Diyos. Ket saan na tayo nga mayawan. Bueno, peso kapsa. Kubot tayo, dagdante na lang dito isa sa uti Diyos, awatin tayo kapsa Melvin. Nagpindas ka unay, ayaw na tibiyag tayo. Pagkaitan ti Diyos, baliwan na tibiyag tayo, transform our lives. Kapsa Melvin, awatan, usugan tayo, awatan tayo dito yung sa uti Diyos, kinapudno. Dako na na ijay nga, mabasa ijay ko na ijay. Deuteronomy sa Rijay, the word of God is not empty. Word it has the power to transform life. Kahit mong ibasa kapsa namin, Deuteronomy 32:47. 32:47. Pinang ito yung gayam, John 6:63. Tijuan 6:63. Basahan naman kapsa namin, Tijuan 6:63. 1:6. 63. 1 sa is
Oh, wow, 1:6. 6, libro ti, Kapitulo 6, iti 1, 63. 63. Espiritu. 63. Yeah, Espiritu ti mangted iti biyak. Ti lasag awan ti meten na. Dagiti sasawngin so kada kayo, Espiritu da ken biyak da. Hindi ti mangtad ti biyak, sa uma kinapudno. So nga masapol nga awanan tayo. Kapsan na bin, awatan tayo ayan na, dingdingin, pero tingal ti pudno. May danon tayo. Nakita pa may isang oras na kapsa. Kapsa. Pagtugtungan naman na ito iglesia. Ano na ito iglesia? Ito iglesia ka. Kasi kung nakita, nung nangil mo itay ko na, itay damo, itay mangurugrugi ako pala ka dito, nga ito iglesia ka, NAILEMMENG, wano NAILEMMENG. Iti likodan, dagiti, nagdadakkel, pamati naman iglesia, kapilya, simbahan. Dejeti dakam na dakamon mo itay. Nalingdanan ka. Nalingdanan, naulpat, iti panunod dagiti tattao. Gapo ka dagito yan, nagkakadalit ita nga pamati. Makadakas kapsan mo parang tayo ni adamanen. So nga ro, damanin ko na. Damanen, dati kami, hindi pa lang kami. Kami ti susurot kami di puno. Wala ta kung kami kapsa. Dati lang iglesia ni Cristo. Wano dito Church of Christ nagadon. Nagadon iti sigmina. Iti kung iso nga sursuro nga mabasa dito yung Biblia. Ato dagiti na nayunin. Oray pa ko nada nga iglesia, Church of Christ. At dadan dagiti pakaidumaan na iti sursuro nga binangon na po Isos. So nga tilaan pagkaamuan tayo iti kinapunto. Tilaan mangitunda ka tayo iti dahito yung iglesia nga binangon na po Isos. Kaya kapayan iti panangsukiman, panangbasa ti Biblia. Tingnan dito namin mabasa dito yung Biblia nga pinangon na po Isus, pinangon na iglesia na mabasa ito ay Matthew 16. So kan karente magbagangan maipalagip ka manen kapsa niya po tayo sa Jesus ibagana kang Pedro kung dito ka plano ni Diyos nga imayan ni Kristo nga ron niya po tayo sa Kristo kunana kaya kung nakmeten ka si ka Pedro ka jadi tidak itu batu bangunan itu iglesia kit dagiti ruangan ti Hades sandan to agbalegi ken kuana. Jadi nga batu bangunan itu iglesia kasasarita na ni Pedro. Ni Pedro may yari nga batu Petros. Ya, ngam kunana dati nga batu saritaan na ti batu nga simiento ni Kristo. Ni Kristo ti batu pa simiento. So nati kasuli. Kunana bangunan itu iglesia kunana. Sa utugom de jay bangunan to iglesia kunana may mesa di pinangon nga iglesia. Yeah. Amo pa dito yung iglesia nga pinangon na Jesus ka. Napintas lahunay iti jay nakaiyarigan na dito yung iglesia. Basta tayo jay Efeso 5:23. 5 te peso. 5 Efeso 5:23. 23 ingat sa 27 di jay. 23 hingga nanti 27. Ibasa mo sa. Okay, Efeso 5. 23 hingga na 27 kasto iti mabasa. Kaya Efeso 23. Tati asawa ang lalaki ket isu ti ulo ti asawa a babae. Akasmet ni Kristo isu ti ulo ti iglesia ket isu medlaen iti mangisalakan ti bagi. Kas ti iglesia agtulnog ken Kristo kas tamen dagiti babae agtulnog na kumaka dagiti asawa da iti so amin. Lalaki ayaten yo dagiti asawa yo kasmet iti panagayat ni Kristo iti iglesia ket inten na iti bagi na gapuken kuan. Tapno pagsangkwen na ken ugasan na iti panang bugkok iti danom ken gapu iti sao. Tapno pagparangen na ken kuan na medlaeng ti iglesia anadayag
nga wan tiruhit na when no karet ket when no sa bali apakapilawan no mas aspin no di ket kuma nasa kuan ket awan tulaw na. Sa Okay. dejati kapuk nagsisina. So nga nakalawlawag nga mabasa dito yung Biblia. Di kinamay sa iglesia nga binangon na Jesus. Well. Yung apay nga kadagito nga panawon nakatadong ti iglesia